s'appelait Prince Macklin. Il avait aimé une femme qui s'appelait Anaël, et dans son rire, il avait trouvé un endroit où le monde cessait de faire mal. Ils vivaient d'en peu, mais chaque geste, chaque regard suffisait à remplir leur jour. Ils avaient eu une fille, Elia, petite étoile fragile qui tenait dans la paume d'une main. Le soir, il rentrait tard du travail et trouvait les deux endormis, enlacés, respirant doucement dans la lumière d'une bougie. Il se disait que rien ne pourrait jamais s'éteindre tant qu'il les avait, elles. Mais un soir, le vent s'est levé, la bougie a tremblé et la flamme a pris. Quand il est arrivé, tout brûlait déjà. Il a hurlé leur nom, encore et encore, jusqu'à ce que sa voix se brise. On l'a retenu, empêché d'entrer, mais son cœur, lui, y est resté. Quand le feu s'est tu, ils les ont retrouvés l'une contre l'autre, comme si même la mort avait eu pitié. Il s'est agenouillé devant elle sans un mot, et depuis ce jour-là, il n'a plus jamais vraiment parlé. Les années ont passé sans qu'il les voie. Les saisons changeaient, mais lui restait immobile. On disait qu'il marchait jusqu'au cimetière chaque matin, tenant 2 roses qu'il déposait sur la pierre froide. Parfois, il restait là des heures, murmurant des mots que personne n'entendait. D'autres fois, il fermait les yeux, espérant qu'en les rouvrant, il verrait Anaël lui sourire encore, Elia rire encore. Mais tout ce qu'il voyait, c'était le vide. La maison sentait la cendre. Les murs portaient encore la trace de leurs mains. Sur la table, ils gardaient leur tasse, jamais lavée, comme si elle pouvait revenir à tout moment. Chaque nuit, il rêvait d'elle. Chaque matin, il mourait un peu plus. Il parlait parfois à la photo d'Anaël, lui demandant pourquoi elle n'avait pas attendu. Il se disait qu'il aurait dû brûler avec elle, que c'était lui que le feu aurait dû prendre, pas elle. Un soir de décembre, la neige tombait sans bruit. Il s'est assis sur le lit, la guitare sur les genoux. Il a joué les quelques accords qu'elle aimait. Ses doigts tremblaient. Il a murmuré son prénom une dernière fois, puis celui de sa fille. Il a fermé les yeux et attendu. Le vent est passé par la fenêtre ouverte, a fait voler la poussière et les souvenirs. Le lendemain, on l'a trouvé là, immobile, le visage apaisé, 2 roses serrées contre son cœur. Et personne ne sait si c'est le froid ou la peine qu'il a pris. Mais sur la table, il y avait un mot tracé d'une main fatiguée. Je les ai enfin rejointes. Le silence ne fait plus mal.